El é kenha? Makilaki Bitchi. É mori, mos? Ali ali ta disporta manenti. Trankuilu? Sempri disportadu. Sima nhos odja, oxi nu sta li Txonbon. I kenha ki nu atxa pa li? Sandra, es rabidanti pexera. Rabidanti ki ta rabida bida. Ya, nu sta li ku Anilton Levy, dentu Street, live di Txonbon, nos é so kanpion. Ya pessoal, nu kaba di odja un grupu di joven talentu na disportu, na futibol. Ami nan sta ku nha pastel, N sta ku nha pastel, ta ba ta kume-l manenti, pastel sabi. Gosi nu ta ben atxa un joven ki ta faze parti di un grupu di batuku, un joven talentu tanbe, e ta kanta, e ta da ku tornu, nton nu ta ben odja-l gosi di. Nton nhos fika ligadu, ka nhos perde pamodi kasa talentus sa ta kasa talentu memu. Pessoal, sima N sta flaba nhos, kel é kel joven ki ta faze parti di un grupu li na Txonbon, un grupu di batuku. Es ten 3 anu. Simana pasadu mesmu es kumemora aniversáriu di ses 3 anu. Fala li, mo ki bu txoma? Xibioti. Xibioti ta faze parti di grupu Franco Tarrafal. Xibioti, abo kuzê ki leba-u a entra na batuku? Ami batuku há 14 anu atrás Tipo nu kria na kel rua li, ami, kel minina li, kel ki kanba dentu, ses tia konvida-s pa es bai ensaiu. I komu N kria li na kel kaza li, minis ta ba ensaiu, N bai djuntu ku es. N bai djuntu ku es, N kaba pa N fika na grupu di un bes. I sima N pega, N odja ma ma N ten talentu ku el, ma talentu ki N ten ku el N ka ten ku otus ku otus kuza, i N fika N fika nel di un bes. Ti ki dia 25 pa ser nu 14 anu ki nu ofisializa komu artista di batuku. E ta faze 3 anu komu grupu muda nomi pa otu nomi, ke antis antis era Boiadeiros, ne? Sim, exatamente. Antis era Boiadeiro, kaba pa ka da, pamo kuza ora 4 ema ka ta da, u ta larga. E a kaba pa ka da, nu larga, nem forma nos grupu, nos ku nos so di jovem. Franco Tarrafal, pamodi es nomi Franco Tarrafal? Es nomi Franco Tarrafal pamodi un asosiason ki ta sta na Nice, Asosiason di Afrikanu, debe ser nhos konxe, e ten stadu ta apoia-nu txeu, desdi boiaderu ta apoia-nu txeu, ta da-nu txeu insentivu, ta da-nu txeu kontribuison. Nton sima nu larga, sima nu larga boiaderu, nu poi kel nomi li en omenajen a Asosiason di Afrikanu, tanbe pa signifikadu di Franku, pa kel ki N sabe, é rezumidu é signifikadu di algen dretu. Ya komu nu gosta di kel nomi la, nu gosta di mesmu pesoa di afrikanu, nu poi kel nomi li komu omenajen a el. I bo kal ki é bu funson na grupu? É da ku tornu, é vokalista, é modi? Ami nha funson na grupu é tudu, ta dipendi di di kal ki sa ta falta. Ora ki é pa kanta N ta kanta, ora ki é tornu é tornu, ora ki é pa npan é pa npan, ora ki é txabeta é txabeta, ora ki é tumba é tumba. I bon, en termus di di mensajen di múzikas ki nhos ta faze, ki mensajen ki más nhos ta foka nel pa nhos traze na nhos batuku? Mas nu ta foka nel i nu ta foka tipo nu ten várius várius múzika nu ten munti múzika agora na kada atividadi ki nu ta bai ta dipende di titulu di atividadi nu ta leba un múzika ten ten múzika ki nu ten mensaji ki nu ta manda pa joven ten mensaji ki nu ta manda pa xefis di família ten mensaji ki nu ta manda pa pa prizidenti ten várius mensaji pa studanti várius tipu di mensaji. Bom pessoal, sima nhos sabe nu sta na programa Caça Talentos e na Caça Talentos ó ki nu encontra talentos é ka ta sai sem demonstra si talento. Uh, gosta di forma capela, bu ta consegui danu algum música, mesmo um fina som ou um conversa sabe si. Ah. música. Não, nunca tinha muito, nunca tinha voz muito fixe, mas para se matar para bai. Então, no, no, no bem então. Temos aqui tá flá E bu fla ma nos é pobri, pobreza ka dispreza mi N ta pidi Deus na séu pa e da-nu ku nos pobreza Ki franku tarrafal ta bai tuni ta bai pa nhos fika nhos ta sabe ma nos nu ka ta kaba Tanbe ten más un ki ta fla E fla mosinhu violénsia sta na mundu Nu junta mon nu kaba ku violénsia E fla ma droga ku álku é intxi mundu Ma si nu kaba ku el mundu ta fika livri Ten várius otu, várius, ten várius. Muito bom, pessoal, el fla ma, ma voz ka sta mutu bom, imagina si staba bom, ha? Ami N atxa ma sta sabi, música dretu, primeru é un música sobre ses grupu, kel segundu é sobre droga, un tema ki un flagelo na nos sociedade, e es komu grupu batuka es ta leba es mison, tá, di leba es mensagen, di consciencializa nes temática. Uh, obrigadu nton em representason a, a grupu di Franco Tarrafal. Nu ta deseja nhos longus anus di vida ki nu ta kontra y ki es pandemia ta pasa ki nu ta oja nhos na palku. Ka ten sodadi di palku mesmu pa sta la frenti públiku? Ten sodadi di txeus atividadi na moda Santa Amaro nu staba previstu atuaba es anu na palku grandi. Nu ka ten, nunka nu atuaba antis. Nu tene tanbe projetu di aprizenta nos grupu na Show da Manhã, Kintal da Múzika, entri otu. Mas i dividu es pandemia e npata-nu txeu. Npata-nu txeu, ma poku poku, levi levi, axu nu ta txiga lonji. Bon, kel é speransa di tudu artista, tudu pesoa ki ta sta na ária di múzika pa kon ki ku situason midjora i pa es faze ses atividadi trankuilu. Obrigadu bo ki sta ta kunpanha, kontinua ta kunpanha pa inda nu ten más talentu. Obrigadu manu. Yeah. Yo, abo é ka rapper? Yeah, mi é rapper sim yo. Abo é di Txomó, né? Nah, mi é di Calheta São Miguel, agora N sta paradu pa li. Ah, bo é di Calheta, bu sta pa li? Yeah. Bom, pessoal, sima nu odja hoje nu tene um jovem gosi li ki nu kontra li na Txombon, el é di Calheta, el ta faze rap. Mo ki é bu nomi? Nha nomi é Kenny. Kenny? Yeah. Kantu tempu ki bu ten na rap? Yeah, N pode fla-u, normalmenti dja N tenta grava 8 anu, ma antis N ta fazeba so múzika na kabesa, freestyle i ya sta. Pode ser, dja N ka sabe fla-u normalmenti kantu anu ki N tenta kanta, sa intende? Ma ki dja N tenta grava, 8 anu N ta grava. I ki temátikas ki bu ta tene na bus múzika? Ki temas ki nu ta odja na bu rap? Ah? Ki temas ki bu ta leba pa bu rap? Yeah, la bu ta atxi tipu, bu ta atxi txeu Falas ki pode konvense jóven a munti kuza la tanbe bu ta atxi sénas txeu fala sobri amor kes kuza la bu sabe. Yeah, kanpion. Bu pode gosta nton danu un rap li sin, en diretu, nu sta en diretu na programa Kasa Talentus. Ah, pesoas sta na kaza ta odjau pa mundu interu, danu un akapela di, di algun tema ki bu tene skritu, bu bu spresa li. Mo. Ok. Tipo, antis beat termina inda sa falta letra N ta fazi tudu na silensiu, dexa beat toka N ka ta lembra sa na bersu, N ta presia na bu korpu Nos primeru inkontru sta gravadu na nha menti, inposivel skese Felisidadi pa nos dos, kela klaru nu merese Ka nu dexa pa dispos, nu pensa na nos futuru Na istudiu mi é boss, ma sen bo ta bira nada Boka xeiu di palavra, ma N ka sa konsigi fala Si mi é ka tudu ki interesa, klaru é poku ki ta agrada Amor dentu di nos kaza, baby ka nu dexa falta Txê. Kela. Muito bom, muito bom. Kaxu, si mi repara, e tem, e tem potência, tem potência na rap. Uh, mo ki sa rap Calheta, mo ki rap sta na Calheta? Ya, kela na Calheta mo di fo la tem txeu talento, zé. La tem munti rappers bom e Então se nu vai fazer esse programa Caça Talentos lá na Calheta, nu ta tem txeu pessoas lá pa nu Ya, entrevista. bu ta tem txeu pessoas lá, pamodi lá praticamente tem munti rapper bom, ya. E em termos di, di música, di, di rap, Bu ten algun riferénsia ki algun artista, algun rapper ki ki motivou, ki insentivou a a entra na rap ki bu Ya, mi rapper ki más ta dexa-m ku más mural na faze son, ki ta tene-m ku más mural na skrebe nha própi létra é Apollo G, Mota, Loreta. Ya, nton manda props pa rapaz, eu sabe Mota, rest in peace, mas inda Apollo G ku Loreta inda sta ku vida e rapaz sta ta faze bons trabadjus. Ya, é kela ya. Manda-s mural la. Rapaz, N ta manda-s pa es forsa la, rapaz ten talentu, N ten serteza ma rapaz ta bai más lonji, ba ten. É kel pessoal sima nu odja li na Txonbon, mas Nu tene un joven di Calheta ki sta li i dja nu panha-l li si na nos Kasa Talentus. Sima nhos odja, talentus sta na rua ta anda. Foi asin ki nu nkontra ku es joven. Obrigadu pa bu partisipason. Bu ten algun mensaji ku kre pasa otru be? Algun mensaji ku kre pasa, ku ta kre pasa o modi? Ya, i mensaji ki N ta manda é pa tudu ken ki ten si talentu pa foka na si talentu. Pasobra pamodi alves gosi di bu pode luta, xansi pode ka parse ton sedu sima nu ta pensa ma pode parse. Pamodi gosi li ten un monti joven ki ta faze kuza. Tipu, e ta faze-l, e ta atxa ma si momentu ma ka sta ta txiga, nton e ta kaba pa dizisti. Nton, N ta manda un mensajen pa un jóven ki ten si talentu, un kualker talentu, kel ki for, pa e ka dizisti, pamodi kaminhu é pa frenti. Nton, kel dizer ki felisidadi ta ben, nu ta kontra ku el na kaminhu. Sa intende? Bon fala, bon motivason. Obrigadu, manu. N kurti fala ku bo, ok? Pesoal, si nhos kre entra en kontatu ku el na redi sosial, mo ki nu ta atxa bu nomi? M Gomes. M Gomes M Gomes na redi sosial nhos ta txal si nhos kurti me ten talentu y nhos kre mas del nhos sei undi ki nhos ta txal obrigadu pa nhos ata kunpanha y fika li pa nu ten mas talentu inda pa nu panha nes rua kasa talentus. Ya pessoal nton nu sa ta kontinua ta djobi talentu li na Txonbon nhos ben ku nos y dja nu atxa un grupu di joven li es ka sabi si nu ata invadi ma nu ta invadi gosi li nu ta sabi kual é é mori é mori é mori é mori mo ku txoma brother Kual é? Mo ki é bu nomi? Dudu. Dudu. Ya. Yo, nu sta na un programa ki é Kasa Talentus. Nu atxau li na xintadu na na avenida. Uh, kal ki é bu talentu? Nha talentu? Yeah. Mi ka talentozu. Bu ka ten nun talentu si? Na. Nem na futebol, nem na dansa, nem na múzika? Na, N ka ta mutu pratika disportu. Abo na na zona go ken ki bu ta atxa un riferensia di talentu ki ten li na Txonbon? N sai ma Txonbon ten un monti talentu. Bu ta konsigi fla na alguns? Na. Abo é di undi? Ami ka di li. Abo é di undi? N ka ta mundu sta na Txonbon. Abo é di undi go? La di Kunato. Kunato? Ã. Ok. Nton, xa-m ben pergunta kel otu brother li. Kual é, kual é, kual é, kual é? Mo ku txoma? Nando. Nando, abo é di undi? Lili, Txonbon. Nando, abo kal ki é bu talentu? Futebolista. Bu ta, bu ta juga futebol na ki timi? Ya, na skola to. Skola to? Es anu ki N kumesa nha karera ya, N ten ki da mural pa N subi sai na kel ki N sa foka. I kal ki é bu sonhu komu futebolista? I N pasa ta gosta di futebol, alen di kel ki N kel ki N ta xinti mo. N xinti un algu diferenti kantu ki N ba futebol. I N kumesa ta foka nel. Ma bu ta repa tanbe? Ami é tudu ladu mo, ami N ta juga, N ta kanta, N ta badja, N ta fai tudu kusa. Bu ta juga, bu ta juga, bu ta bu ta dansa na ki grupu? Na i kel grupu di praia i Danger, N ta Danger? N ta dansaba nes ma dja rapaz ba praia moku ya gosi N sa N sa partikular mi so ma ya ya muda ya N kumesa ta panha futibol ya. I múzika bu ta konsigi danu un akapela gosi pa nu sta na prugrama Kasa Talentus undi ki nu ó ki nu kontra ku talentus, talentus ta dimonstra ses talentu na ora pa tudu algen ki ta kunpanha-nu lisen. So rima. Baza rima la. Rima. Baza rima, N ta kre biti bo, bo baza biti, ba ta da biti na viola. Ok pessoal nu ten lisen mas na se ladu un joven ku gitara lisen mo ki bu txoma? Apolo. Apolo, Apolo é nomi di rapper eh? Apolo G bu konxe? Konxe sim. Abo bu ta bu ta toka fixi ou bu sta na inisia inda bu sta ta prende? Ah ya N ten bastanti tempu ta tokal. É é é un kuza ki bu gosta? Sim. I ki stilu ki mas bu gosta en termu di muzikalidadi ki stilu ki bu ta bu ta kurti mas? Morna ku rock. Morna ku rock. Yeah. Ok. Antis nu ben pa nos brother Apolo pode ten un stilu. Bu kre da-nu, bu kre da-l un, un, bu kre toka pe, pe, pe improvisa? Yeah. Txiga más pa li. Yeah. Love you. Chora kuzas ku sa fala mi nka sa intende. Fla-m pamodi ku sa faze tudu diferenti. Si bo dja sabe bo ki N ta ama bu sa na nha menti. Djobe na fundu di nhas olhu fla ma bu ta ama-m. Yo, fla ma bu ta ama-m. Mi N sa obi komentáriu ma N ka gosta di bo. Mas kel-la é ka verdadi ko dexa mi só Chora e kuzas ku sa fala mi N ka sa intende Yo N da-bu tudu di mi i bo nada u ka da-m I oji mi sta li bu sta ta magua-m Chora e kuzas ku sa faze mi N ka sa intende Fla-m pamodi ku sa faze tudu diferenti Si bo dja sabe bo ki N ta ama bu sta na nha menti Djobe na fundu di nhas olhu fla ma bu ta ama-m. Yeah pessoal dja da pa odja ma gaju ten talento sim obrigado mano. Kontinua i nu tene sin Apolu. Apolu e tene si gitara dja ten uns tenpu ki e sa ta faze. Apolu, kuze ki motivou a ten un gitara i a prende toka? Ki motivan a prende toka é nha amigu na job la. Nton el ta toka, N kurti, N fla-l pa inxinan, el kumesa ta inxinan, N ben konsigi ranja un viola i N bira ta obi aula na youtube N prende toka. Bu prende so na aula di youtube? Sim. Nton bo é un autodidata, ta prende, ta odja, bu ta ta faze. Sim. I bu ta konsigi toka no múzika, bu ta, bu ta, so, bu ta toka so toka ou ta kanta tanbe? No, voz ka N ka ten. Voz. Ok, nton toka no múzika la. Pessoal, na se ladu sta Giva aí, pai é Giva, fogo na Giva ali. Giva é un gajo também di Txonbon, figura públika ali na Txonbon, tudu algen konxe-l ali na Txonbon. Ah, Giva, el É un joven ki gosta di fotografia. Jivá, fotografia é bu talentu tanbe o nau? Ya, para alén di fotografia un gajo tanbe ta faz judo até. Ya, tanbe un gajo bon na judo, kel disportu ki karega omi la na txon. Karega base, sima bu siguransa ku tinha. Nau, kumodi? Tranka, karega fulha kel. Ma judo é mas asi, é mas mo ki N ta flau, judo é un disportu mas mas formal, é ka N ta fla karega fulha ma na verdadi é ka si, judo é un disportu sensual, bu sta persebe? Tudu na judo é suavi. Pur izénplu, pur isu ki judu é kaminhu da suavidadi. Bu sta persebe? Judu signifika kaminhu da suavidadi. Pur isu ki la tudu algen, pur izénplu, ki sta pur fóra ta odja judu, pur izénplu, kómu un kuza brutu. Má na verdadi ka é, pamodi na judu tudu é suavi. Ya, izatamenti. Ya, para alén di judu tanbê, N ta arma faze nhas fotu si. É kila. I judo na Tarrafal, mo ki sta judo na Tarrafal? Bu ta atxa ma sta dretu, ma na un nivel bon, konparadu ku otus lokalidadi o bu atxa ma ten xansi inda di dizenvolve mas? Ya! Por acaso, ya, juro na Tarrafal, um, pode falar, já, já vinha antes, que vinha antes, mas só que juro torna mais, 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 mais bem visto a partir de 2015, onde que nosso professor de judô, Magner, bem, bem implementar mais, onde que não teve, que teve mais aderência de pessoas, que mas juro, por exemplo, na Tarrafal hoje, um pode falar, mas está bem visto, mas já não tem atletas que já apresenta Cabo Verde internacionalmente, na pouco ano de existência, por exemplo, foi Sajano, que então, é, juro, com mais tempo ainda também tem mais, mais aceitação, pô, tem pessoas ainda que aceitam de, um, de uma forma diferente. Yeah, mas com o tempo, não tenho certeza, mas juro também, também ganha. Sabe, mas, mas depois que vem aquela pandemia, mas tive pausa, já tive atividade ou ainda, ainda está na stand-by? Não, não tive, por acaso não tive esse tempo para, mas agora já não torna, já não torna começa com a aula, tanto como na Chomon como na Vila. Tem dois clubes, já, já não começa a nossa atividade e aquilo. Bom, já o sabe, boa que está lá, que está na Tarrafal e que quer fazer judô, está, está, está livre para o entrar e não tem motivação desse jovem que tem X anos nele, que, assim, que ele é bom também e tem aquela questão de espiritualidade que tem dentro do desporto, que a sensualidade, então é que é um desporto de bruteza, é, é também igual, acaba com aquele bruteza que tem dentro do ou não, Júlio? Exatamente, juro lá, o que bubai um alguém, bom, normalmente, logo na, yeah, logo na primeira dia da família, o que me só dar um carregam base, mas na verdade não. Na verdade, juro tá tá moldou, você percebe? Tá tá para uma pessoa mais, mais maduro, botou já coisas diferentes. Já botou ser uma pessoa mais tanto para dentro como para fora, uma pessoa mais bem visto mesmo na sociedade, porque a forma de hoje tá muda automaticamente. Mas juro, já, ele é, é, é segundo não é o único desporto, por exemplo, mais, mais apropriado para criança. Quer dizer, que isso é mais bem apropriado para criança, para morrer, também jovens, também está ali incluído e ele ajudou tanto como espiritualmente e, e fisicamente. Exato. Obrigado, Givá, pelo testemunho, lição. E não também continua com Apolo, se não sabe. Essa lição gosta de dar uma música. Ele que é guitarrista, um dos melhores guitarristas de Chombom. Ah, se nós procurar algum guitarrista para nós em nossa banda, nada melhor que Apolo. Então, nós bem na Chombom e nós contacta Apolo para entrar na nossa banda. Apolo, que música você tem na gosta de? Chão de giz. More? Chão de giz. Chão de giz. Então toca lá. Enquanto isso, Isaías, se não sabe, na frente ou atrás de câmara está Isaías, ok? Yeah. Obrigado, obrigado. Então, Apolo, foi uma boa apresentação. Ainda espero uma som que chega lá direto, cá. Continua nessa atividade, aprende mais. E você querer um dia ser uma banda ou você fazer música só para... Mais com a escola, digo que Ainda toca violão já só para passar tempo. Só passa tempo. Você pensa um dia ser numa banda? Não. Você tem esse sonho ali? Não. Não? Meu sonho é mais para a escola, digo para já. Bom, pensa nisso. Bom, a mim querer cantar, querer cantar, precisa de um guitarrista. Não está pensando em contactar um dia. Esse então, Isaías, que está lá lá te acompanhando, ali na Caça Talentos. Nós bem, pessoal, mas quando que mulher está a vem manos. Rapaz, obrigado. Só que nsamesti papel cubo. Comenta foto na Insta, na Face, mas tem estado que tá ligando. Lá no Facebook, com cara tão linda. Na Instagram, o sorriso perfeita. Hey. Na Snapchat, ainda bem mais bonita.